الشخير هو مؤشر للابني دو سوميل، انقطاع التنفس بالضروره. هل هو مؤشر ولا يقدر ما يقدر يعني واحد يكون يشخر بصح ما عندوش علاقه مع الانقطاع التنفس؟ تري بيان، تري بون كيستيون. اولا لازم نعرفوا بلي الشخير ايتا نورمال. داكور. الشخير ما يلزمش واحد يشخر. على ليميت الراجل يقدر يشخر شويه باسكو عنده لا كونستيتيسيون ديالو فيزيك نوتامون لو كو. مي اون فام ولا ان enfant qui ronfle, c'est anormal. Surtout un enfant. On verra peut-être si on a le temps de parler de l'enfant. Ça veut dire il faut consulter. Oui. شخير شي إلا عندنا وليدنا ولا احنا ولا واحد من العائله تاعنا ما لازمش نسكتوا على شخير. L'enfant, il faut savoir, un enfant qui ronfle, et en plus le traitement dialo il est facile. L'enfant qui ronfle, l'enfant qui fait pipi au lit très tardivement. Il faut se poser la question parce que علاش حنا كي نكونوا راقدين ديك نفطنوا لا بروميير شوز اللي نحبوا نديروها هما نروحوا لي تواليت. صح. لونفون دونك لو كان يكون عنده لابني دو سوماي يقدر ينوض مي هو n'a pas l'aptitude يروح لي تواليت يبول على روحه بلا ما يفيق. Donc ça c'est les deux éléments. Le troisième c'est le retard scolaire. Aujourd'hui, l'apnée du sommeil, d'accord, elle est impliquée à d'autres maladies. Elle est recherchée systématiquement chez un enfant qui a du mal à apprendre ou là عنده des retards ou là les enfants يبداو bien بعد يقول لك كي كان صغير كان شاطر بعد يروح parce que ما يرقدش bien donc في la journée ما يريبوزيش et donc il a du mal à finalement à apprendre.